scatter. Unli scatter, guys. Unli scatter. Totoo nga, unli scatter. Unli scatter, guys. Unli scatter. Uy, unli scatter. No. Wala, unli scatter. Unli scatter, guys. Unli scatter. Wala, unli scatter. Unli scatter. First time in the history. Wala. Go! Come on, unli scatter. First time in the history. Wala, unli scatter. Come on, unli scatter. Wala, unli scatter, guys. First time in the history. No, unli scatter. Unli scatter na. Wala, unli scatter. Woo! Unli scatter. Grabe na to, todo na to. Wala, totoo pa lang may unli scatter, no? Totoo pa lang. Guys, totoo pa lang may unli scatter. Diyos ko, unli scatter. Wala, unli scatter. Wala, ngayon lang talaga ako for the first time. Wala, unli scatter. Wow, grabe na to. Isa pa, unli scatter. Isa pa. Unli scatter. Ngayon lang ako nakatry ng unli scatter. Sa tagal-tagal kong unli scatter ngayon lang. Grabe. Oh, ganito pa lang unli scatter, guys. Hello. Ganito pa lang unli scatter. Yes, Ma'am Lani, di ba? Unli scatter. Ay, unli scatter. 17,000 na. Paldo na tayo, 17,000. Wow, unli scatter. Wala, unli scatter. Ay! First time na history. Wala, isa pa, unli scatter. Unli scatter. Unli scatter. Ay, dami scatter, dami. Wala. 23,000 yung panalo natin. Sige pa, more pa. Unli scatter, guys. Unli scatter. Alam ko na paldo natin, 30 mil, 22 mil na yung paldo natin. Unli scatter. Bag, tada. Yun. Queen, bigay mo. Jack. Queen, bigay mo, Queen. Wow, 11 mil. Yeah, 38,000 yung panalo natin, 38,000 na. Unli scatter. Isa pa. Yun. Ang sarap panoorin, guys. Ang sarap panoorin ng unli scatter. Wala na to katapusan, guys. Wala na katapusan. Unli scatter. Ay, galing. Unli scatter. Wala, unli scatter. Ayun. Ang dami na. Plus 5 pa. Unli scatter. Unli scatter. Come on, sige pa. Rutala lang. Unli scatter, rutala lang. First time in the history. Ayun. Ang sarap pa nun. Ang lagay na paldo natin. 38,000 yung panalo natin. Ang dami pa yung scatter. Yun. Yan, nasarap manood. Unli scatter tayo, guys. Paldo. S pa S. Scatter pa, scatter. Scatter, bigay mo. Ala, unli scatter, guys. Woo, unli scatter. Sige pa, S, bigay mo. Grabe. Sana all na lang ito, madam. Yes, utala. Unli scatter. Jack. Bigay mo, Jack. Unli scatter, scatter pa, scatter. Ala, unli scatter. Oh, ilan na panalo natin? 45,000 na! 45,000! Ala, unli scatter. Ginawa ka nun. Alag. Unli scatter. Walang katapusan. Unli scatter. Oy, guys, maglaro na kayo sa Super Ace. Unli scatter, namigay. Totoo pala. Totoo pala, may unli scatter. Wow. Yan. Unli scatter. Ayan, dami scatter. Walang hinto. Oh, scatter. 40 spin. 39 spin. Ayan. Wala na tatalo pa. Unli scatter tayo. Bit 30 pa, Jude. Bit 30. Paldo. Lagi na paldo natin. Nakabit 30 pa tayo. 40 mil na. 49,000 na. 49,000 na yung panalo natin. Hey, unli scatter. Wow. Ayun. Isa pa. S. Bang, 3,000. King, bigay mo. King is. Ay! Yan, Queen.
Bang, 2-7. Abot yan 100k. Yes, ano ka? Unli scatter nga eh. Kanina pa to. Unli scatter. Scatter. Isa pa. Isa pa, scatter. Oh, laki na paldo natin. 58,000. Isa pa. Bang, isa pa. Yes, ayan. Isa pa ang scatter. Dagdagan mo pa. Thank you, Lord. Unli scatter. King, bigay mo. Hala, King, scatter pa. King, bang, 8,000. Pite. Laki nun. Yun. Oh, unli scatter. Kanina pa to. Unli scatter. Isa pa. Oh, yan. Nagaban. Unli scatter. Oh, 69,000 na guys. 69,000 na. Wow. Oh, yes. Wow. King, bigay mo. Bigay mo, King. Scatter pa. One more. Ay! 70,000 na guys. Isa pa, scatter. Wala na guys. Abot to na 100,000. 100,000 yung paldo natin ngayon. Oh, 2-6 bang. Yun pa. Oh, 4-6 bang. Yun. Bang, 1-2. Di pa. More pa. Scatter. Scatter pa yan. Scatter pa more. Ganito pala ang feeling pag mag-unli scatter ka. Isa pa. 80,000 na guys. 80,000 na. Isa pa, scatter. S, bang, 1-2. S, Scatter pa, one more. Ganito pala. Bang, 1-8. Ayan, grabe. Oy, Rutala, tama ka nga. Abot to na 100,000. 100,000. Grabe. Ang puso mo, madam. Hoy, first time in the history. Ngayon na talaga ako nag-experience ng unli scatter. Sa tagal kong naglalaro ng scatter, ngayon na talaga ako nabigyan ng unli scatter na to. Totoo pala, legit na may unli scatter. Wow, 2,000. Uy, 4-8. Wow. Yun. Grabe. Oh, scatter pa. One more. King. 1-9. Queen, bigay mo. Yes, yan. Guys, totoo pala, may unli scatter. Legit na legit po. Oy, bago itong link natin. Bagong-bago to. Ay, naku, scatter na naman. I-post ko to mamaya. Mamaya po, i-post ko to sa Reels na may unli scatter. Scatter. Legit, guys. Paldong-paldo. Oh, ayan, 99,000 na yung paldo natin. 100,000. 100,000. Unlock 100,000. Unlock 100,000. Unli scatter. Bit 30. Bit 30 po. Isa pa. Yun. Scatter na naman. Unli scatter. Unlock po. 100,000 po.